Hrơi anai bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp jing hăng tơlơi mơdah. Anŭn tơlơi mơ̆ng mơdah ră ruai kơ tơlơi hơdip rĭm čô, rĭm čar, rĭm anih. Kơbiă mơ̆ng tơlơi sĭ mlĕ thâo đĭ piar. Kơbiă mơ̆ng tơlơi gum gôp thâo hmâo dram gơnam. Yua anŭn ñu iâu chiến lược kơ tơlơi sĭ mlĕ anai hiư̆m pă. Yua dah Việt Nam anai ñu laĭ Việt Nam và Hoa Kỳ cần nắm chắc lấy cơ hội ñu iâu trăm năm mới có một lần. Yua dah ñu laĭ chiến lược kơ bruă mă hăng tơlơi đĭ piar anai hiư̆m pă, mơ̆ng pă kơbiă. Yua anŭn tơlơi mơi kiăng hlâo mơi tơlơi čun, met wa ayŏng adơi ƀôn sang mơi bơni abih bang ih hlâo kơ mơi kiăng ră ruai kơ bruă hơdră mơ̆ng tơlơi ñu, tơlơi sĭ mlĕ Yuan ring čar mơkŏn. Anŭn tơlơi ring čar mơkŏn lĕ, anŭn Yuan lĕ ñu rŭng pơmă yơh kơ bruă ană ƀôn sang tơpŭ. Laih dơ̆ng hăng tơlơi kiăng ñu mŭt tơma yua lĕ gun kơ ta. Pơdah bruă tơlơi soh sat kơ ñu, mơ̆ng anŭn ñu soh mơ̆ng tơlơi phiăn kơ ană mơnuih, met wa. Yua anŭn arăng pơ̆ng glaĭ, laih arăng ƀu brơi ñu mŭt tơma nao tơlơi sĭ mlĕ mơ̆ng tơlơi pơƀơ̆ng ôh. Anŭn kơ mơi brơi ih sem hmư̆ biă kơ tơlơi video ayŏng adơi ƀôn sang hăng tơlơi video wa. Mà tiếng Anh nói tắt là CSP đấy. Cái bản thân danh xưng của nó đã nói lên đầy đủ. Đây là cái mối bang giao nó vừa mang tính chiến lược, vừa mang tính toàn diện. Hơn 10 năm qua, từ 2013 đến 2023 đó, thì nó chỉ là đối tác toàn diện. Còn từ 11 tháng 9 năm ngoái thì nó có thêm cái vế chiến lược, thành một cái đối tác chiến lược toàn diện. Anŭn ñu pia pơhiăp anŭn đối tác chiến lược. Đối tác chiến lược hiư̆m pă ta ră ruai kiăng đah pơklă thâo pơmĭn. Đối tác lĕ jing tơpul hăng tơlơi chiến lược anŭn lĕ ñu ƀu hmâo mŭn ôh. Yua hơget? Ih ƀuh, tơm čar nao pơ ñu, lĕ ñu tơbiă kơ čar arăng, hơdai kơ ñu rơkâo sa Yuan pia đi ăn xin. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu iâu đối tác chiến lược. Chiến lược lĕ, chiến lược mơ̆ng tơlơi sĭ mlĕ dram gơnam cạnh tranh, ƀơi dram gơnam hlơi đĭ, lĕ dram gơnam anŭn arăng plơi lu. Laih dơ̆ng kơ tơlơi ñu ngă ƀu hmâo ôh mơ̆ng tơlơi phiăn, lĕ ƀu tui ôh, arăng tui mơ̆, arăng brơi Yuan pia đấu giá dram gơnam, ñu ƀu dưi mŭt hăng arăng ôh. Yua anŭn lĕ pia kơ tơlơi chiến lược về kinh tế anŭn lĕ anŭn tui ta ƀuh lĕ Việt Nam 100% ñu ƀu dưi ôh. Yua hơget? Arăng có thể arăng djru kơ ñu, có thể arăng kiăng pơhiăp kơ ñu, laih dơ̆ng kiăng ñu thâo plih tơlơi phiăn, laih dram gơnam ñu brơi đĭ piar ƀơi anăp pul ƀôn gum mơ̆. Samơ̆ mơ̆ng anŭn lĕ ñu ƀu hmâo ngă tui tơlơi phiăn arăng brơi ôh. Laih dơ̆ng kơ bruă ñu ngă pha, tơlơi ñu pơhiăp pha. Yua anŭn Hội đồng Bảo an lĕ Hội đồng Cộng đồng Thế giới tơm pul djuai ania kiăng tŭ jum mơnơ̆ng mơnuă ñu lĕ jing ƀu dưi mŭt mơ̆ tơpul ƀôn gum anŭn arăng ƀu dưi tŭ jum ôh. Anŭn ñu yap đối tác chiến lược về chính trị, về kinh tế anŭn lĕ jing ñu gleh yơh. Anŭn lu hmâo sa čô ñu iâu bình luận đối tác chiến lược anai ñu mơ̆ng pă kơbiă. Yua hơget tŭ yua kơ chiến lược, yua hơget tŭ yua đối tác anai. Tơdah ih hơdip sa boh sang, ih ƀu kiăng sĭ mlĕ ôh. Ih ƀu kiăng mŭt pô dih mŭt pô anai, ƀu hmâo pô hlơi lĕ ih ôh. Jing yua arăng yap ih mơnuih cô lập. Jing arăng nao hăng tơlơi cấm vận yơh. Mơ̆ng cấm vận hiư̆m pă? Kơphê, pơdai, pơblang, lu djăp dram gơnam. Ƀơi anih lŏn čar, arăng ƀu, lŏn čar Việt Nam, arăng ƀu kiăng tŭ jum. Hơget ñu kiăng ƀơ̆ng. Tui ană ƀôn sang ta lĕ, tui hơdip ta ƀuh. Ta tui ta hơdip mơ̆ng ơi yă đưm đă hlâo ta thâo pha pơblang ta ƀơ̆ng pơblang. Ta ngă pơdai ta ƀơ̆ng pơdai. Anŭn tơlơi phiăn ană pơčrê pê ta. Samơ̆ ƀing Yuan ñu mơjưh hĭ, cấm vận hĭ, ƀing sum ao ñu, ƀu dưi čuăt čar dih čar anai hiư̆m pă. Ñu hmâo tơlơi gơnam ƀơ̆ng mơ̆. Yua anŭn ñu rŭng pơmă kơ ră anai, ñu iâu đối tác chiến lược anai. Ngàn năm có một ñu lĕ, trăm năm có một lần đôč, ñu iâu đối tác chiến lược anai. Anŭn anai mơ̆ng thŭn anai yơh, 2024. Tơdah ñu ƀu hmâo thành công, ƀôdah arăng phê phán, laih dơ̆ng lŏm ta, kơ tơlơi ñu soh mơ̆ng tơlơi phiăn. Ñu ép arăng pia, abih hrơi mông ñu laih. Mông anŭn arăng ƀu tŭ jum kơ ñu, mông anŭn laih, ñu luč čar, ñu luč đảng. Mĕt wa. Anŭn mơi brơi ih sem lăng, ñu iâu đối tác chiến lược anai, mơ̆ng ƀu ñu. Thì ở đây hai cái đuôi hàm này nó thực ra là nó quyện vào nhau. Chứ khó tách bạch. Khó tách bạch ra là toàn đối tượng là gì và toàn diện là gì. Từ ngày Phó Tổng thống Harris sang thuyết phục Việt Nam ký đối tác chiến lược không thành, thì phía Mỹ cho đến nay đã chủ động đưa ra ba cái fact sheet, tức là một lần là bà đưa ra, một lần là ông Ngoại trưởng Antony Blinken đưa ra, và lần thứ ba là sau khi ký cái tuyên bố chung giữa ông Trọng và ông Biden ấy, thì phía Bộ Ngoại giao Mỹ cũng đưa ra một cái fact sheet nữa. Tôi tạm dịch cái này là cái chương trình hành động. Thế thì đối tác toàn diện trước đây đấy, thực ra là nó đã mang những cái yếu tố chiến lược rồi, nhưng do những cái điều kiện khách quan nó chưa chín muồi, cho nên hai bên lúc đó chưa công bố ra. Còn vừa rồi đấy, Anŭn ih ƀuh laih, kơ tơlơi sơkai pơhiăp anai lĕ ñu lĕ chưa chín muồi. Dua gah ka đa ƀudah ôh. Yua hơget ka ƀudah lĕ, ñu ƀu djăp tiêu chuẩn kơ arăng mŭt amăng tơpul đối tác chiến lược anai ôh. Yua rĭm čar yua hơget arăng dưi mŭt, yua hơget đặc biệt čar Việt Nam ñu ƀu dưi mŭt ôh, hlâo Trung Quốc ñu dưi mŭt mơ̆n, Trung Quốc yua soh tơlơi phiăn. Mă con chip từ nước Mỹ, laih dơ̆ng pia čar ñu, ñu lĕ con chip ñu pô. Yua anŭn arăng dập tắt. Anŭn tŏ mơni pơanăp dơ̆ng arăng hmâo tơm čar arăng tơm tơ ñu amăng đảng cộng sản anŭn lĕ ƀu dưi mŭt tơma amăng tơlơi sĭ mlĕ. Anŭn ôh. Anŭn tơ lĕ sem lăng kơ đảng Cộng hòa ƀôdah Dân chủ. Hăng hlơi đảng ƀơi tŭ yua kơ mơnuih tơlơi phi ƀơ̆ng. Đảng ƀơi thâo đĭ kyar kơ lŏn čar. Anŭn tơlơi tŭm klôm kơ mơi kiăng yơh lĕ dơ̆ng, hăng yơh lĕ tăm tăn ană ƀôn sang sem lăng, đối tác chiến lược mơ̆ng Bắc biă. Sem lăng mơ̆n wa. Nói là tuyên bố vượt cấp, nhưng mà thực ra trong 10 cái nội dung cốt lõi của đối tác chiến lược toàn diện thì các nhà phân tích nói rằng là có tám nội dung là đã có từ thời đối tác toàn diện. Cho nên là cái chiến lược toàn diện của Anŭn ta ƀuh chiến lược toàn diện anai lĕ hmâo tám nội dung. Sapăn kơ kơdrĕč mơdah. Samơ̆ anai sapăn kơdrĕč mơdah anai hiư̆m pă, ñu dưi ngă mơ̆n. Kơnơ̆ng ñu nao pơhiăp, ñu ƀu thực hiện ôh, thực thi ôh. Trước tiên lĕ ñu nao amăng anŭn tơlơi tự do thông tin, tự do lập luận, tự do lập hội. Anŭn kah ñu dưi. Samơ̆ amăng anai hmâo sapăn kơdrĕč anai ñu ƀu dưi thông qua, hiư̆m pă lĕ ñu dưi kơ mŭt đối tác toàn diện anai lĕ. Ih ƀuh yơh. Tui Tổng thống Joe Biden ñu hmâo trŭn ƀơi anih čar Việt Nam ñu mơdah kơ tơlơi kiăng tơlơi sĭ mlĕ. Ƀơi anih lŏn čar Việt Nam hiư̆m pă. Ñu iâu nâng cấp kinh tế thị trường. Pơ nâng cấp kinh tế thị trường anŭn lĕ ñu ƀu mŭt dưi ôh mơ̆ng mŭt mơ̆ng sapăn kơdrĕč dih. Đối tác chiến lược anai hiư̆m pă ñu dưi mŭt lĕ. Nâng cấp chiến lược lĕ. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn amăng anai lĕ abih bang bruă anăm pơmĭn ôh lĕ Tổng thống Joe Biden ñu khua abih bang čar Mi lĕ ñu dưi quyết. Ñu ƀu dưi, ñu tức là hội đồng. Amăng pul ƀôn gŭm, amăng thương mại thế giới dih. Ñu dưi quyết. Yua anŭn abih čar anŭn ƀu djơ̆ ană khua ôh prŏng. Brơi thâo mĭt wa. Jing ană ƀôn sang amăng hội đồng ñu dih prŏng. Khă dah khua ñu ơ mơ̆n, pơ hội đồng ƀu dŏ ơ jing či dưi ngă. Anŭn abih lŏn čar arăng blŏ gŭ kơ luật lĕ phiăn. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu hmâo lăng ană ƀôn sang prŏng ôh. Ñu prŏng abih bang ñu lĕ. Tui hluai ñu kiăng ngă. Ñu pơthâo ôh tơlơi anŭn tơ̆ pơdjai kĕ ŏng đăp lơ̆ng ŏng mơ̆n ñu. Kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Ră anai ñu đang năm luật, ñu luật rừng. Ƀu djơ̆ luật kơ hiến pháp quốc tế ôh, ƀu djơ̆ hiến pháp của người dân ôh, hiến pháp rừng. Ñu yua ră anai, anŭn tơlơi Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu rŭng pơmă kơ tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi chiến lược đối tác anai, đối tác chiến lược anai. Lĕ nâng cấp kinh tế thị trường. Anŭn ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi dleh dlan tơ ñu. Anai mơi brơi sem lăng ƀiă mơneč anai. Bây giờ là nó đã có cái chiều kích của chiến lược. Chứ nó không phải là một cái gì mà đột biến. Thế thì cái CSP, cái đối tác chiến lược toàn diện, theo nhận thức riêng của tôi, nếu mà nói cái nội dung chính yếu then chốt nó có ba cái. Thứ nhất là về cái chiến lược, thứ hai là về kinh tế, và thứ ba là về trật tự quốc tế. Ƀuh yơh. Chiến lược ở đây. Anŭn thứ nhất, ñu iâu chiến lược lĕ hiư̆m pă. Về kinh tế, thứ ba, về chính trị, kinh tế, ih ƀuh ăt tơdua mơ̆n. Yua hơget arăng yap kinh tế với chiến lược với chính trị anai hiư̆m pă. Chính trị ñu thường nao amăng tơlơi kơ lŏn čar. Kinh tế ih hơget, kinh tế lĕ amăng tơlơi sĭ mlĕ anai dih yơh. Či ñu hmâo chính trị lĕ. Či ñu hmâo tơ kinh tế lĕ. Yua amăng anŭn chính trị ñu hmâo chiến lược tơlơi quyền anai, bình đẳng anai, quyền được sống, quyền được nói, quyền được ở, quyền được thắc mắc. Anŭn ñu iâu lĕ được quyền. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam anai ñu ƀu hmâo quyền, ƀu brơi quyền kơ ană ƀôn sang ôh. Tự do thông tin kăn hmâo. Tự do lập hội kăn hmâo. Tự do quyền con người kơ kăn hmâo, ih ƀuh yơh. Abih bang ƀu hmâo ñu dập tắt abih. Ƀah kơ mơ̆ng hiến pháp ñu hmâo. Mơ̆ng tơlơi ñu čih hiư̆m pă ñu đọc tuyên ngôn độc lập, mọi người sinh ra ñu đều có tự do và bình đẳng. Tơlơi ñu pơhiăp kơ arăng đôč ñu ƀu hmâo. Quyền là quyền kơ ñu pô. Quyền Đảng Cộng sản Việt Nam không phải quyền cho người dân. Anŭn ih ƀuh mĕt wa. Yua anŭn ñu mơ̆n tăm ñu či mĭn ñu hiăp tui kơ ñu kiăng tui ñu jing sa ƀuh kơ tơlơi ñu djai čoh luh ñu pô, djai ñu pô mơ̆n. Yua anŭn kơ tương lai mơ̆ng anai pơ anăp kơ Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu mơ̆ hiăp. Mất đảng mất nước, không còn đảng không còn nước. Ră anai Nguyễn Phú Trọng ñu djai laih. Ka ƀu thâo Tô Lâm anai, mơ̆ng anai pơ anăp, hăng sơkai Phạm Minh Chính, sa đau đau với nhau. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn mơ̆ng anai mĕt lah čun tơ anŭn, anŭn mơi kiăng ră ruai biă kơ ană ƀôn sang prưk pơngên. Chiến lược kơ lĕ mă bruă anai lĕ Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo thành công trước Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Laih dơ̆ng, ñu lĕ chính trị, ngă chính trị, kinh tế, kinh tế mơ̆n liên quan ƀu hmâo. Kinh tế, chính trị và kinh tế ñu phải đi đôi. Tơdah ƀu hmâo chính trị, kinh tế kăn hmâo. Tơdah ƀu hmâo kinh tế, chính trị kăn dưi mơ̆n. Yua kơ phải đi song. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm tơlơi hơdip kơ ta ră anai lĕ abih bang bruă ñu hmâo. Chính trị và kinh tế phải đi đôi. Anŭn mơi tơlơi čun tơ anŭn mĕt wa, ană tring ƀôn sang khăp ƀing ih sem lăng hmư̆ laih kơ tơlơi mơ̆ng jơlơi anai. Jrai New Free bơni abih bang mơi hŏk mơak ih sem lăng, lĕ ih dưm biă mơnit mông ayŏng adơi plơi pla, mơi tơpŏk anih taih ƀut kơbơi, mơi ră ruai, kiăng ih sem lăng thâo krăn. Ñu yap kinh tế với chính trị hiư̆m pă ñu. Lĕ chiến lược hiư̆m ƀơi, nâng cấp kinh tế thị trường hiư̆m ƀơi. Anŭn mơi tơlơi čun ih sem. Tơdah ih hmư̆ mơi ră ruai ka ƀu tŭ mơnum ôh, ka ƀu djăp ôh, rơkâo khăp pap mơ̆ng tơ ih, lĕ ih čih bình luận kơ mơi pơgŭ, lĕ tơ mơ̆ng mơnit mông mơi lĕ glĕ, ƀôdah ih kơ tơña trực tiếp iâu kơ mơi, mơi hmâo lĕ glĕ tơ ih. Bơni ƀôn sang khăp ih.